thul hung lui le thul hung tha hi ipiham om ji chu chi he them lo na ji chun Christian tam ta ho hi I god lo he lo ven pathian hot lam zengen ina jing theu ven Christian hi naw jong anno pha thi kit in a he mi phawep chon thul hung ti hi ipiki senam ti in he lo a he ama sign pathian thona sim phot me lew han aje chu kitip nam masa chu themona be hil hile ani na pa munding chu kingai to lo ding a he pathian na thu thing isim do nai bon cha din phathe bo pi taw han mitam ta gel danin bible bulin hi thul hung lui abu neu pa hi thul hung tha iti jiwo hi adi hinalo hamna kum somli wal pathin na tonga ka chi do nung hian mitam pi ka ke ho pi ho ka dong ji in ipi hi thul hung lui ham ipi hi thul hung tha ham ti ka do ting le mitam zon e don but na wa chon bible abulin pa Genesis akona malaki ka he thul hung lui a hi jengen Matthew akona thupon chan he thul hung tha chu hi jeng lo ham ti hi e don budan o a he hitabong chu mi atham pi in igel dano le I het thiem dano ana hi jeng a hi je in Christian now hen khang to the mong I po we a chang le ipilhaga hom khadin e su boy wa ilam kalwalu wa hi machal ben ding wang inei po we chuji a chumi tampi in abulen pa hi thul hung loi abuneu hi thul hung tha iti ji o a he chi chui pi ji ham ti le thul hung ki ti chu I he thim theilo ji o a he thul hung ki ti hi e pawa ipi ki se na ham kum som gup chung lam se chon thado pawa thul hung ti hi om ji he them deu ka ta sanen sa pawin covenant atiwen piseina hamitile thu dal kil ne ya thu kitem to tinamei a he koi ham khat le koi ham khat ki ka a gam khat le gam khat ki ka a khole kho ki ka a party ni ki ka a ki chamna thul hung asim jiu a he thu akitem to be thu dal kil ne ya chuti khatia na bol wa hele o hitia he ka bol diu he hi e chutia na bol po wa hile ke hon jang hita bong ka bol diu he ka pom diu he chuchi thu kimuto kitim to chu namdat ana hiji in thul hung lui khanglai chun ganthisanin anamdat jibin a he ka se jing jengin akichi kit na dingin hinse kit mei tange MNF mi hon independent asat layo chun gamnoya kumsomni zen thal to chun amu uwin India government home ministry hoto ho chamin jun nisom thuma kichamna thulhung aji tawe ti chu I heaven chua thu athun danu chu India government chun pulal deng le apui hoi ho koma ke ho na neyin hechi independent na sa do hi ngawin lang hung ki surrender on lang chuteng le direct election jong bol lowa MNF party hin ministry tu ngalu benatin na deyuvem MNF sipe ho zo si athalu jong hin surrender so ke on la chi hung ki le ho yong chu na ki ngoi chon na dingu jang na dom na compensation kapi dingu na hi we kiti ho le thiltam ta anong nai thu kitip tu na ane yuven chule India government commission chuta bong chine bol pi ta ding phot wa a hi le MNF government ka hi ngal di wa hi le Ritani ho kito dal na thei dinga compensation pe diwa a hi le ti ho anong kai thil tam ta ange ho chu na bol bulhing diwa a hi le ka galwanu ka koi ding o hi tai ati tawin chu chi thu kitim tu na le ki cham na chu
sign a bol tawin le khabua sil anam dan tawin athute bu anam dat tawin hi athulungu chu compound ngai se diu le memorandum of settlement zong ti theu tivin thulung itiu chu hi chu achi dan chu hi nupa kicheng ding ho in zo he thim na thu alhungu win palai asolu win a kichen ding te manle molding ho kichen ding mun ho iza kai ho zo si chu a sevin kichen ding thu chu alhung ta win he it is even a he India government le Pakistan chon gam gi a kisuboi ki taloding en ki chamna thu alhungu we yong iti thei na he thulhung ki ti chu hi chi chu a he abulen le abuneu seina heloding hi ti chu ngai to win lang ti chun bible hin thulhung chi ja chom chom i mu naw la chun len pi pi ni chu i vat ding wa hin he chi chu thulhung ton sot thulhung ki ti a he everlasting covenant ati le thulhung lui se set khat a he hi chi chu izelo ngai ta na he ton sot thulhung ati hi ga sim lew han Jeremiah bung som nga chang nga hin ama hon zion zo na lampi chu mi a hin do diu hi silang chu ama yu angat uwa hongu bin e hon su mil kil lo helding ton so na kitip na chun pakaya e ho ta kitemo hi te tia se ding o he everlasting covenant ton sot thulhung lui ngai mong ta lo ding ton so na ding a ki thung sa ton sot hol pha thulhung awmen a he Samuel thoni na bung som ni la thum chang nga a heta bonga hi keima in jong pathena ki sadata hilo ham izenemi ti la pathenin atun sot geya batingin kitip na e simpin thiliza kai hi adan chan aum so sa keje ti in tun sot thulhung chung chang ana se na he azo ting le kiche zo in sayu tivin tua hi thulhung ma sa demna kai thulhung lui chu isei ma sa dewa he Exodus bung som le ko chang nga a Egypt gama ko na Israel te pakain apui do chun Sinai phai chama chun mun akise mo bin chulai chun Sinai tha nga si chu akou to bin Israel mi pi te le pathin ki ka a thulhung sim angai ta na he Hezia chu tu ana hon ka thu na ngai yuwa chu le ka kitip na ni jingule mitin nam tin la ku na hoi ke ma mi te mong na hi diu a he ana mel chi oven ize na mi ti le leiset pumpi hi ke ma a hin nang ho ke ma dinga them pu te lengam khat nam thing khat na hung hi do diu a he Israel cha te hinga naga seiding thu chu he chang hi a hi je ati Mose ko ma pakain kathu na zo buwa kawai hom kathu pe na zo bule kathulhung hi na zo bule ipi kape di hoi ati am a hi le ti a kingam a hi condition ane hi thulhung kiti mong hen thempu chi nam than chom nam thieng hi na kape di ni hi ve na deiwa tin ga sei pi ati chule bung som le ko chang si chang ki sim jam jing wa hi le ye chun Mose jong a hong in Israel mi te upa ho cho ko khomin chu ina ma ho ang sunga chu pakai na thupi thu chang jo si cho bon chan a hil tai he chun mi pi na bon cha win thakhat ta ina don bo do win a sei taw ve pakai na sei do chan chu ke hon ka bol te diu a hi ati ve Israel mi pi te hin than tum thempu chi nam thieng hi ding chu anadei ma win alu tha in alo pi tha in ham phat na ding tam ta au me ton sot hin na chan ge yong a ko the ding a hi chi thulhunga hi la san ta au mo wa hi le chu ji a chu na sei zo se ka job di heta anakiti mo a hi chu chi than thun tempu chi nam thieng hi na chu nei pe ding o a hi po wa a hi le pakai yen thu a sei zo se a thu pe ho mong ka job jing diu he thuai ta ka hi diu he ti in anakitim ta bin he chon pathian la Israel te ki ka jun thu ki tim tu na aum ta in chon chi chun na job wa he le chi chu ka pe ding na hi ve ati in
lang khat chun nei pe di wa hi le ka zop ding o hi atikit wen hi chu thulung itiu cho hung hi tim tu a hi ve hin la nam dat angai tan a he hi che thulung chu anam dat diu a hi tan a he masang laya mong thulung ki ti mong chu thisan lo wa anam dat ngai lo a he he chun mo se yong a hung in pakai thi se yo se le chona dan thu yo se cho bon chan mi pi hung se pi tan a he hita chun mi pi na bon cha bit o khat se na don bu bin se taw ve pakai na se yo se chu ke hona bon cha ka bol di o hi ti ve chu phatin mo sien jong pakai thu se cho bon cha na ji do so ke na he yong le mo se chu jing pi ta na tho da in mol sang bu la chun Israel phu som le phu ni dung zui chun mai cham a keng som le ni nei khat a sim tai chuin mo sin Israel mi te la go lang ho cha solin ama hon jong pakai henga pum go thil to ding le cham na thil to ding bong chal tam pi ga to do ta we chule mo sin thisa da ke khat ta bong chu thal do in tui bel sung dunga chun a khomen chu jong le a thisa ne ke lang khat chu mai cham mai a chun a the thang in a he Chiyowina man kitip na le khabu cho pudo in mi pi na benga chun asim pi tai he chun mi pin jong a seyin ke hon pakai thu se yo se chu bon cha ka bol wa chijong le ke ho hi se ngai ta kaum diu a hi ati ve he chun mo sin thisan chu a hamin mi pi chunga chun a the khomen chule sei tai vetan thu ki sei hi za dung zuya pakai yin na ho to kitip na asim do na thisan hi ati bong no le kel thisan chu lai mi pi te chu a the khum a hi ta na he hi chu chu thul thung ma sa thun danu le anam dat danu chu a he le ye ti le hi chu thul thung chu lu hi tam dem hi tam ti a ilu dingo a he ji i pi ham ti i vat di a he chu chi ma sang chun hebrai ji pa in hi chu thul thung ana sei chen dan sei ma sau te Hebrai bung ko chang som lagi da hechi an chu kitip na masa yong chu thi san be ya ge phut dal lo he mo sin dan thudung ju ya thupi mi ho za a asei chai phat in bonu le kel cha thi san chu tui top pun san to hi sop to alan le khabu le mi ho zo se chu a the khomin hechi pathin no ho na piu thupi kitip na thi san chu a hi ati thulung masa chu itianam da ham gan thi sana anam da wa hi Pathian le Israel ten atemovin athunguwin amaho ki ka apalai ding in mosi apangin anam dat na dinga ganthi san aman chau he chutia thu anam dat nungu athulung wanam dat nungu le sinai thanga he thu job diu pau chu akitip nau ji pen ta chu ladingin mosi chu thanga chun ache tau dan he Ichi sinai thang hi wang phat ta in kaga chitan lung hal om le jeng ne he jingka ni no win hin salen adab be se ye chuni chain song hol sagi zakat to ka a ko pa he Ichi sinai thang nge ya hi pathin mo se ain ho pi ta in he te chon thi ke hal na mei bang chon sinai thang chui ti chon hong khu chul ta in phai chamla chun Israel cha te chu apon bu to chun aomovin van ho hong ki thingin ke ho hong khi in haljun na me pi bangin thanga chun mei le me bol chun ahin kim vel ta in thang chu bu kiling tabang me hin akiling la zengin akithing la zengin chulaya chun Jehovah chun athu job dingo dan thieng ta chu ahin phong do tan a he te chun ama o ta aphun do kalvalin jong Jehovah khut ta chu mu thei ta song pheng ni in adan chu ahin ji tan a he ke ma lo chu pathian dang mong nei lo ding a he ahin ti tan a he phai chama Israel mi ten a het phado wen kicha mose pathian thu se da jeng han ka thi di wa hi tai ati na hi gimnei ta hi sinai thanga pathin o hi gimnei ma jeng a hi Exodus bung som thum la kha chang som lagi da chon pakai chun sinai mul sang chung wu ma mo si henga thu se chang se chai so phat in heto sana pheng te ni song pheng te ni pathin khut zunga ki sun sa chu mo si apitai ati in
Mose apetain hichi pathian dan som itiu hi thu som pe thu dan thu pi som tinjong ilam jibin pathian ngai lu na le mi hem te ngai lut na dan an hi in apoi moma man a hi song pheng kha da hin pathian ngai lut na li aji in song pheng kha da hin mi hem te ki ka ngai lut na ding gup aji in pakai na pathian chuna lung thim pum pi in na lung sung pum pi in na thagau pum pi in na tha hat na zo sia na ngai lut ding a hi ti hi thupi lo pi pen a khat na hi ti li ta asai na he hi chi ho chu pi hami tiu le pathian dang ne hi in milima nga kun hi in aje bein pathian min pan hi in chol nga ni thing ta ni din gel do jingin ti hi a hi hi chi hi pathian chunga i bet o chu a hi in hi chi dan li i zop nau hi pathian ilung thim pumpi wa ilung sung pumpi wa thagau pumpi a khut na to nau chan ge ya chol sa da hat na zo siwa i ngai lut nau ta lang na a he asong pheng ni na chu hi chi hi a he nang ma na ki ngai lut banga ni heng na kom na ngai lut ding a hi ti a hin ji ta na he i mi hem chan khom pi ho chunga bol ding a hin ji tan nu le pa za bol ding tol tha lo ding mi to zon lo ding gu cha lo ding dâu xe lâu đinh o chát lâu đinh để thua cho ở hung giàu ta này he hi chỉ đan ho hi azop ding o hi bin hi chỉ kalwalin jong motion dan aji ki din hi chỉ chu motion dan iti we hi jan tha a isayo cho hi tai mak bung som la ni chang som ni le ge som ni le ko a chuin dan thu sun ho khatin aki nil nau cho hung jan chule jesu na mo ki chi ta adon bu chu a hen thupi jo si la hoi pin thupi pen chu ipi ham tin adong in a hi le jesu na don bu din a pi pen hi chi hi a hi nang man na lung pum pin na lagau pum pin na lung thim pum pin chu le na thane na a pum pin pakai na pathin chu ngai lun hi chi chu song pe lang khat a chuna a ji in ani na hi chi hi a hi nang man na ki ngai lut bangin na heng na kom ngai lun di a hi ole pakai chun Mose chu asai pi in izedemi ti le nami te nang mani ji goma ko na ne hin pui do ho hu ama ho le ma ho aki sumangam ta bi na hi ke man ama ho zui dinga ka pi lam di a ko nin man gang ta in aki he mang loi jeng ubin hi ti chun a cham cham ubin bong no lim khat aki se mu bin hi chi chu chi bai abu ubin ki thoina nei ta we chu jong le ama ho na se ju bin bo Israel te Egypt ma ko na no ho hin pui do pathian te chu hi chi ho hi a hi we tin a se ju we ati sinai langa Mose ni som li le jan som li ka le pathian to aki ho lai chun ka job jing di wa hi ti kitip na nei Israel te chon bono lim chu an sem ki ta we ne an ho ki ta we ne he Mose hi thi hi tan ti a hung mo mong ta poi pathian dang nei sem pi win ti a Aaron ko ma chu abil ba ho chau yang le hi chule sana ho chu a hin choi khomon ti chon Aaron chon bono limin ana sem do in vo Israel te hi chi ai gupta gama ko na e pui do pa pathian pau cha hi ti a lam kul na bol piu a hi dan he vetao chicho pathian na het pha chun Mose chi shu loyin nami Israel te khu akisumangam ta ben he ati a he Mose chu song pheng ni join thanga kun na hung su in phai chama ga thun phat in lam thom gin gingdum dum chu zan alung hang tan song pheng pe ni a choi chu a pai thatan a he chen hiti hi in anga muno ga thun chun bono lim le lam ho chu ga mutan Mose lung han cho adeu za jeng ta in song pheng te ni chu a pai jeng ta in thang noya chun a pai ke tai ati na he chuta chun Mose lung hang chun abono limu chu a chu pi in a la pi in avachip so ke in agoi bong selin tui lung la chun a thei tha in tui thal do ki din veven china pathian pau hi donovin ati khum ta na he Mose hi vanoi ama hi nu nem pe ni na record in chinya wang hi lung hang a hi pathian jong hilo ama ho sim thu ana ho ta win a hi tu ma sang zaba
pakai na se zo si chu ka bol jing ding wa hi thu ngai ta ka hi di wa hi ti in thu a hlung zo pan bebon a hi a hin la ni so lo cha khada a thul hunu chu asuke ki taw na he te chun pakai mo se ko ma chun ama sa ta bang bang chun song pheng ni sui te min hi chi song pheng te ni chunga chu nang man na se ke sa song pheng ma sa te ni chunga ki sun thu chang se chu ke man ka sut ki ding a hi he chini chun sanga sim thi a hi we Israel mi pi te chu Deuteronomy bung som chang ya kun chang a chan chule nang man na se ke sa song pheng ma sa te ni chunga ki sun sa thu ho chu ke man tu a song pheng te ni chunga hin sun do ki ding ting chu yo ting le nang man thing kong sunga na khom ding a hi eina ti ye chun ken jong thing gi thing ka lan thing kong khat ka semin chuin song pheng ni jong ka suin ama sa ta bang bangin ka suin chule song pheng te ni chu ka khut a ka choin mur sang chunga ka kal to tai ye chun pakai na ma sa ki sun ta bang bangin song pheng te ni chunga chun a sun do in a hi Chuyo win ke yong ka ki yin mul sang chunga konin ka hung kum su pai pai jin ka sim sa thing kong sunga chon song pheng te ni chu ka koi tai pakain ke ma e thu pi bang bangin a song pheng te ni chu thing kong sunga om thon tai jan la chun tham khat inizil ta win pathian dan thu som pi chu hoya koi ham tiu chu bom sunga chun a koi ye ati na he tu ayong chu isimo he Thul hung lui khang laya a thul hun danu chu nalung thimu wa kitchen ta ina na record on lang pachenin thantum thempu chi nam thing hi na ka pe ding ona hi ve ka thupi ho ka dan ho ka thilgon ho na zob u wale ka thul hung hi na zob u wale ati na hi ama ho chun hi cho chu nei pe di wa hi le ka zob ding wa hi ka bol ding wa hi ka bol jing jing ding wa hi ti a adon bur wa hi kite ma hi ve ahin la azop thei mong mong ta po ve ni chom lo ka chun athul hungu chu lovin anakoi ki tawin seiset akaitan seiset ipida changham asu ke je o ahe ole Deuteronomy bung som tham la khat chang som ni le gup sim ki lew han heche dan thu le kha bu hilawin lang pakai na pathin ki tip na thing kong si a chun koi tawin ati in hechi song pheng ni hitalovin le kha bu a hi in mose dan bu itiu pathin thu som pe su ke na ji a chon set khat do a hungum ding gan ke thoi na le hobu na to na zo se chon dan je chen dan ho zo se le pathian thu som pe su ke ho zo se god na ling dan nep noi zo se zagu wal chu he chi scroll le khabu ki zela he o ma hi in chi le khabu chu pathian ting kong si a chu akoi o he ting kong sunga pathian dan le bom si a mo se dan bu he pathian thupi che ai lonin pathina ko na hung do so ke hi lonin he chi chu azob dingu chu a he ania thu som pe le mo se dan chu he chu azob ba hi le nam thing them pu chi nam than he dingu a hi we he na ma jong le pathian dan thupi chu bom sunga aumen alung sunga wa chun anei jing po be Chuti ye jun gam thadi wa ga chi bne le mi to azong ji win no ti zo win milim ho win thien dang a ho ki do win nam dang te pathian ho cha ga ho pi ji ta bne he chu ye chun pathian hi chi thul hung chu adei ta pon tun sot thul hung tha wanoi umasanga asim sa chu renew adei ta ne he ti tha to pe ding adei ta ne he chi chu anavel hite thul hung tha ti kampau bible ki sei ma sapen imu chui che hi Jeremiah bung som thum la kha chang som thum la khara vetan ni kho ho cho hung thunge ke man Israelin sung le Juda in sung to ketip na tha khat ka sem do na ding ke man Egypt go ma ko na ka hin kai do pet a kana sem do ketip na anasu ke sau ta bong chu hiloding a hi tin pakai ni se ye asungu wa kadan thu ka chen sa ding he chi chu alung thimu wa ka ji lu da chu teng le
keima ama ho pathin ka hi ding ama ho keima mi te hi ding a hi ve hechi hi ama ho koma ka kitip na tha ding chu a hi a hin ti jeng tan a hi ama ho koma ka thulun tha ding chu Matthew, Mark, Luke, John, Saul Sate, Rome, Corinth khatna a hi pon hi ama ho koma ka thulun tha ding dan chu alung sunguwa alung giluwa kadan thu ho ka koi ding alung sunguwa kadan thu ho ka ji lut pi ding a hi ti zo a hi amen thulhung luya chu pathian dan chu song phenga ajin thingkong sunga uma a hi ta san cha te henga pathianin athu anam dat god dan zo chu ama pathian hagau thengin apen tha sa ho zo se chu lung thim sunga adan thu le athupe koi pi a ji pi ding a hi zo dan a he I will put my laws into their hearts and in their minds will I write them alung sunguwa kadan thu ho ka koi ding alung sunguwa kadan ka ji do jeng de hi ji cho mo ho ko ma ka thulun tha ding chu a hi atita ne hi etia chu bungge changsigya kun somlani sim wa hi le asu khel na wa jong ka he pi ding a hi achon sit naw jong gel do thalo ding ka hi atita ne hi he che thulung tha hi khotona thulung a hi in thulung lui chu thilbola kilo do ding god na thulung a hi in kabol jing di wa hi tia mi hemen a ha naw le bol the naw manga pathian dan le thupi job na akuna nang thim thim pu chi nam than hi na lo do nom na thulung a hi in thilbol thulung a hi hinla alo samovin a hi hebrai bungge changge hi ti hin se ke in vevin ke man Israel phungmi te le juda phungmi te dinga kitip na tha ka sem do ding ni khu hunglung a hitai ati pakai chon apu te pa te uzib ma ko na puido ding ni a akhut wa ka tu a ama ho to kitip na ka sem do hi chi kitip na tabong chu a hitapoi hi chi ni khu ho nunga Israel te to kitip na ka phu do ding chu hi chi hi a hi ati pakai chon alung thimu wa ka chon dan thupi pengting chule alung sungu wa ka sut ding a hi chule ke ma ma ho pathian hing ting ama ho yong ka mi te hiding a hi ve a se ngai chu Jeremiah ji chu a hin leng do kitan a hi Hebrai ji pa hin pathianin adei pen tun sot adinga anagon chu athil sem ho zo se hin ama pakai chu ngai lu du wa adan thu le thupi ho hi alung sungu wa ki pa ta job na hi a hi in chi chu van jong anagong ta in hen la hi chita chu Lucifer chon anado ta in hi chi pathian dan ki pa ta a lungthim sunga dei hlan na ta a kineu sa ta a job na chu Lucifer le su boitan pathian dan hi job angai kho kho pui tin a sei wantil hop thuma hop khat chu alama chuna hip ta in wana kidona abol do ta na hi chuta banga chu dam le evi in pathian dan thu pi le dan thu job lai u chu athang sit pi tan pathian dan su ke hi ki pa joy na thilo de hi ama to na ba zo de he ti a aga hep kit a hi tai chua kon chun van no hi chon se da gan thei ta in kum sang gu zen ina thathum ta win a he chua chun pathianin atun so thulhung hi hin tun do kiding anomen chamna pathin tun sot ge ya jing kitep na thisana kel ngoi chingli di pakayu je su chu athila akona puido kit pa chon phatna lam zo sia su cham kimuhan tia hiji tun sot thulhung din tha kiding in pathianin
vanoi umasang pe a anatip sa chu achapa Jesu Christa a hin su chamkim ding a hin tup tan a he ta bung khat chang ni a chun chu chi tun sot hin na chu zo sei thei lo pathian chun tun sot masanga atip sa a hi tai hi chi ta chu everlasting covenant a hi na chu he petel le khat hat bung khat chang som le kwa bo belu he le nul le be hel kel ngoi no Christa thisan luta a chu kilhat do zo na he bo boi ama chu le set ki phu do masanga het masa sa ana he a he wangin phar ki chai ko na ama no ho dinga hung kila a hi tai ati in hi chu thu pon bung som na thum chang ge da le set ki phu do ti la ki that sa le set ki sim la ya tha sa ti a ana sei a he ole chi thul hung lui chi pizia lui hitam ka zob jing di wa hi ati ve hin la ni som li bo chakhat in thakhat le ni som sung se in athulung wu chu associate he chi thulung chu pathian thu som pe dan zob na le mose dan kong si a ke koi zob na ding dana thulung ke tip na hi in pathian ni la temen mi hemin jong a temu win a he chi chu ana mel chi win hen la hi chu a bol thei ta po na he thulhung lui la thulhung tha ki khel na chu ga ve jap lew han thulhung lui chu hoi lai ham koite ko ma thun ham a hi le a khat na a pathian le Israel te ki ka ki thung a he a ki ka wa palaya pang koi ham mose a he le hoi lai thang a thun ham sinai thang a thun a he sinai thang ma nam dat a he ipia nam dat jivem gan thisana nam dat jiu he ije thulhung chu I chan ge ya sot ham ni som li le jan som li sunga chu lui man a he asu bo man a he sot hi be jeng e te chun pathian dan chu bom sunga ki koi a hin som phenga ki sun a he mose dan ta zoba zob dingin dan zoba wanga lo do ding god na thilbol thulhung a he thulhung tha chun ve ki ru ti ve pathian le vanoi mihem John se na thu ho ki ka a Israel te bo a he poi Adam chil a ko na hum ho zo se hu hing a hi ki theina dingo thu hi vanoi masanga pa le ki ka a ketip na san aumin mihem te hi isem dingu a hi le deil han thei dinga isemu ngai dinga hin deil hang thei ding a hiu le hilang kai yong thang thei win tin helam kai jong hi a than thei ding a hin wana ko na khep mang Lucifer chun a hin khep ting le hin hem thut le chon sit a koi ham mo puding koi ham a hu do kit ding ti thutim umachon mihem te simpa Jesu Christa pathin chapa hin keiman amo pung kati ing a kho jong le amo that do na dingin kata sa hi kapido e kathi jeng de he ti in anakitim masatan hichi cross a thi na ding thu chu leiset ki sem masang pe a tepsa thunsa anahita in chichu akhang tinin adama kunin pathianin ahin phung do jingtan eden hona kona no do a hi hon chun nang chilha la nu menu chilha ka kido sa ding ama na keng khutal zum na chu pi ding nangin alu na su chip de hi ti a Genesis bung thum chang som la nga chu hu hing na thu tip chu ahin phung do nga lin tun sot thul hung chu hi chu adamin asun ho zo se chu se tha ho chu ahil son jingin Abraham henga chun hi chu thul hung chu ahung ki renew ki ama wang chu sinai thanga thul hung lui Israel cha te to athul hunu chu nam theng them pu chi nam than hidinga
nắm thần thut hung Israel cha ten thilbol ka bol jing ding a he ti a ke tep na thut hung chu a he tu tu a isu thut hung wang hi chu pachenin a thuna mi hem ten ka bol jing ding a he ti inei po ve I ma cha I ke tep bo om po in lungsen a thut hung a he in ta san na a don ding a he le set pen masanga ki thung a hin Calvary langa kinam dat a he akinam dat na thisan chu gan thisan hitalovin Jesu Christa thisana ahinam dat a he he chi thut hung hi ni som li se bowa lui theiding a hi po in ton so na ding a hi amen ole hi chi thut hung lui le thut hung tha ki hi na hi he do ngai jin Hitia chu thut hung tha iti pau hi khoto na thut hung a hi in pathian dan thing kong sunga ke koi gala ko na gazop ding god na lampang a hi ta po in ama pathian ta san ho zo se lung thim chu asuwa in asalwa tan ung pen tha ule gu cha hi in ot cha hi in mi te zong hi in ti ho pathian dan chu alung thima hi akoi pi ngal a hen chutia chu pathian dan chu som phenga kizia gala kona gavat ji a job sa ding god lam hitalovin alung sung thim pheng sung wa ji pi a hi ta ne he chutia hi ja chu mi zo se pakai chu heaven ti a ema in sung le gol pai le in sung mi te dang ho ki he sa angai ta po ne he Anewa ko na lin changeya e heading o hitai ati na he chutia chu he che thul hung tha he chu mi hemin ka bol jing ding o hi tin ikitim po vin pathian khuto na thil thon pe Christa Jesu zala hu hing na thil thon pe chu ta san ho chun ta san na zala anadon jeng zo a he he che thul hung lui le thul hung tha Bible in ACPU sun cha he Genesis hi thul hung lui a hi pon Exodus Leviticus Number Deuteronomy thul hung lui a hi po vin pathian le khabu a hi Genesis hi thil siam til bu suina a hi jin amena Genesis amin vo a he Exodus yong thul hung lui a hi po in ahung por do now kizina thua hi zin Exodus por do bu ina jenga he sam kiti ho wa chaina la kiti ho zo se hi thulung loi a hi povin thuchi thuhil pa Solomon la ho jong wa chaina la a hi zon he Ezekiel Jeremiah Isaiah Malachiah thiem gau ji zo se hi Malachiah chan ge ya thulung lui a hi povin prophets them gau te a hi ve thulung lui a hi pove chutabanga chu Matthew hi thulung tha a hi pon Matthew Mark Luke John thulung tha a hi povin ipi hiwam gospel ke pana thupa bu a hi vin leng Christa thusimili in aziovin hichichu for gospel ati jeng o hi ke pana thupa buli te a hi ve thulung tha a hi pove solcha te thil bo jong hi thulung tha a hi po in Pentecost nia thagau thieng hunglung in solcha te mangcha pathin na hin to wa gai hi soin a hungpung jing ta wi chuchi thusim solcha te thil bol ho thusim kizi na bu a hi in Dr. Luke ji a hi in solcha te thil bol the acts of apostle ti a hi thulung a hi poi Rome Corinth Ephesus Galatia Philippi Colossae Thessalonica khatna thotni itiu Paul lekha thot ho zo se hi thulung lui a hi povin thulung tha jong a hi kit de povin a hi Paul lekha thot letter a hi zon a hi amen abuneu hi thulung tha he ti ana ge lai si le mina ngai lai si a chu
pathian thu na het chen lo ding a he Bible bulen hi mi en thul hung lui he ati sung sia chu ipilam pi hi jong le pathian thu hu hing na thu lai mu ta ta chu amu ngai lo diu a he thu phon do ai ti ho petel le ka thar hoi cho zo se hi thul hung tha a hi povin petel le ka thot letters a hi vin thu phon i tiu jong hi le ka bununung pen hi thul hung tha hi lo vin Jesus Christa ahung ki phun do na Revelation ahe Apocalypse thu phun do ahe ole hitia jo thul hung lui le thul hung tha chu in het thim pen go tau vem ipiam thul hung lui alui na ji chu hi chakhal khal hi Bible a konin ka hin sim do pi no movin Hebrai bunge chang sagi achun Ipizia thul hung masa chu ana oimo hamti inavet di he chang sagi changgit na a kitip namasa chu thiemon na be hli le ani na pa mun ding chu kangai to lo ding a he ama ho a oimon atin hi chi hi asein a he ipi oimo ham thul hung masa a he thu som pi oimo ham Mose dan oimo ham pathian oimo ham Israel te zo ama ho ti hi koi hidinga ne gin chat vem Israel te chu oi mo na a hi thul hung ma sa ki oi mo na ji chu ama ho Israel te chu a hi a h a m ama h o ho oi mo a hi mitam pi chun Bible bulin Isaiah le kha ho sam ho hi a oi mo ham ati jibin a hi chu ji a chu thiem gau Isaiah in Wo sale til thet le ju cha sa na ne de hi pon hitabong ne ho zo se chu pakain me kong to hu ni le a hal wam ding a hi ti a hin se te mo le chi chu thul hung lui chula esai le khazi me abulin langa hi thul hung lui hi tai ati tawin wo sa ne ding i thanop ji u chun vetau thul hung tu ipisenam ti hello ne ji chun pachena ding a thil kho ta e puilu ding a hi Pathian mata in ami angai lut Israel te koma hi chi thil thieng lo ho hi na ne lo ding o hi ti a hi shall na dan ape in hell lo itiu chu health principle chu ape in zan lain ki chen ta in izil ta win dan thu som ho le shall na dan ho hi cross a noimang a hi po win a he ti izil win a he ju cha sa ho yo na ne de o hi poi hi chi Tang sa ho, bui pi ho, vacha sumbu pi ho, muthang mulukol kiti ho zo se he, nane de wa hi poi ti chu za chom chom azi na he. He chi chu hell lo itiu hi a he shall na dan. Thuthong a hi poi, hi shall na a he. Chuta bang banga chu sam le khabwa leise la sunga thilum zo se hi pakaya a he. Ti imovin hi chu sam ji hin thul hung lui hi abulin lang pakaya hi momong ta poi thul hung lui hi iti diu ham isai bu som ngala thuma ama chini thiam mon zo si opoin ama ki vona chini ho dam sai ni tawi ti ki ji salmon jing je movin ai chi ho chu thul hung lui bui bo chi me chi dem o mai tai iti jing na lai diu ham Soma khat le tulom I promote ding wai le hobungin Malakaya John iti so ke ki win Malakai bung thum chang som Leviticus bung som ni la sagi iti win Soma khat le tulom to pung ding member ho ko ma ise ting le abulen pa hi keu do kit win Abang le thul hung lui hi tai ti win Thul hung lui hi le oimo umai tan Oi mo hi ta le man the hi ta poi ti na hi aluya hi tai ti na hi a hi le Bible bulin hi society as ji dinga to lo to ding hi ta povin in la Bible society a ding in pan na sata ila diu ta ke yong vice president ka hi in auxiliary a hi golte ho Bible het thiam lo na hin igamu Christian na hi e subo the ubin na hi
peng tha ka hi ti hon beri iche bovin ina thong wa hi gari me khu hung do bang hen khu do hen hun jengin ko wa ho ine san pe pu jeng mi thai san pe pu on thi san bang leu hen to laya chun isi la san hen hunovin apat li pa khu hi chui khumem ti dinga kilomin he chi ho hi thul hung lui le thul hung tha he thiam lo ji u a hi en Bible chun Deuteronomy a iti muvam aga kinelo thing ho chu na su mang ding wa hi ati na hi he chi ko waga ho hi ne ding chi a hi po in zandang le kitchen tan se u divin America gam ka chi lain kaloi te chu ka dongen kuwa hi ipizia sab gama hi ane lo ham tam ta la tu bin no hon ne jiwam ka til e ka ne pu bin ati bin e nui sat obin ke ho India gama wang na sata ka ne o he ka tin mid halin ta ne ve bin he no hon ne nom lo wai le ipia dinga America hin kuwa hi na manu ham ka tin kuwa hi poison tam be se a hi ji a chu insect killer semnan gan heng than ding semna kaman hi ati mi gan than ho chu I hon in a nevin peng tha ka he ti ho chu mi gan cha than na in nevin Jesus Christa ju thul hung tha palai a hi in pathin khat se bo hi amale mi hem ka palai jong khat bo a hi ama chu mi hem a hi Christa Jesus chu ama chumi yo se that do na a ama hung ki pi a hi pakayan jan ding kon chun hi chi ka thisana ka kitep na chu a hi no hodinga ka pi ding chu ati na hi thul hung tha nam dat na chu ama thi san ta chu he ti chu a hin sei chat in chutia koring thot ni na bung thum chang thuma sei bangin lekha tu ya ki ji hi lo pathian hing thaga wa zo hi som phenga hi lo wa ta sa hing phenga zo hi Sol cha Paul John ahin sei do tan a he abana chuni chi thul hung tha chu hi ti hin ahin kha tan chule ke ma ma ho pathin hing ting ama ho jong kami te hi ding a hi we asu khil na wa jong ka happy ding a hi chon sit naw jong gel do ta lo ding ka hi ama ho din ka chapa athitan ti a he Hechi Jesus Christa thina ding thu ton so na ki ana sa Calvary thang ata be ata sa ahung thina ta chu thul hung tha ki tip na nam dat na chu a hi chutia chu bung som la go ba chun hiti hen emovin changi da nang to ki tip na khat ka nei tai hiti chun nang ma ke ya na hi ta na hi tin pakai na se ye alo pi the e pathianin Eden chon sit na zia mang thai sa adama chi tha ton so da mang tha ding ho chu achapa Jesus Christa ni hung hol da ovin Calvary thanga I hung hol da on achapa thi sani ni hung chu da okid ovin ama a ina hiki tawin thul hung kitip na e lut pi tawin kaya na hitai ti hi pakai kam su a he he chi thul hung tha le thul hung lui he thiam lo na hin I chon sit ji o hi nai sai lo bin lung thai se la pathian hot lam ta e sei sa win lung thai se le pathian de lo lam zong in e hin sa win lung thai se la pathian de lo lama ne win I don wi kham chung jeng win lung thai ta in pathian dan ho e su ke sa win a he chu satan achi dan mi khep na doi bom a hi in thul hung tha le thul hung lui he thim lo na he mi phaweb chun jan masalanga izil ta ma bangun cross masanga chu pathian dan so mo hi zo bangai jing na lai jin Jesus Christa cross a thia ko ni zo bangai ta poi thul hung tha phat in ta we ati bin a he hoi la ya ki ji hi sim kho hi de o katin kasim ki ji in Bible hi mi sim do jat wang chu kasim do hi be in ve jan ham khat wang chu kasim do nai hi ta bang ho wang chu kamu pu na hi chu ya chu thul hung lui a 7 de ho hi na jing na lai we 80 ji win pathian thu se na hin sabat na ne na lai win 80 ji win thu som pe chol nga ni ka ni chu
thul hung luya agel jeng o hi Bible lo hel hapta khat ani ma sapen Sunday ga anin ule thul hung tha a hi iti so ji o hi thul hung lui khanga umwa beri yaw na chep kit povin chayo na don nom povin thul hung luya na lai ba ko wa yaw na nom povin thul hung luya na lai ba e ti vin beri ga chep khut chu thul hung tha da na gel o hi ko wa ga thai san pi chu thul hung tha da na gel o hi hitelam cho hi pu na hi thul hung ki ti zo wa izir ho che hi jeng thul hung lui la thul hung tha chu pi chu hi ta lui chu pakai na se jo se ka job jing ding wa hi ti a silbol thul hung a them pu chinam thieng hi lo nom na a pathian dan thu pi job ding a ki ti mu wa la a job the po ne he ama wang chu thul hung tha a chu mi he men ka job ding wa hi ti in ikite mong po win pathian lung se na kidang ta Calvary pathian thul hung namdat na thisan Calvary cross a hung ki bung tha chu men na mu a keima je hi keima e tha do na je hi ti a het ting le thagau thieng na to na zala pen tha na hung changin Jesus Christ ngai lu na chun alung sung chu asujun pi ta in chuteng le alung thima chun a pen tha tha le pathian dan le athu pe job nom na cho hung peng do ngalin pathian thu hi ka job the hi be ti lam hi talovin ka suke ngam ta mong poi ti na lam zo a hina pui ji na hi he ji thul hung tha cha te ati cha hi epezi in alung sung pheng sung wa pathian dan thu chu aji pi a hi ta ji in Calcutta hotel a koima mu lo zong le mi tu zong lo de hi Joseph jong chu hi che thul hung tha cha hi na hi ana changin Potiphar jinun lupi ding a ko yong chun he da bang pathian mit muwa chon set len ta hi tia pathian chunga itika chon set the da matin anel the na hi ipiji ham alung sunga pathian dan akiji ji hi amen Shadrach Meshach Abednego ho jong chu mi pi ho jo semili banga akun lai u chun am ho akun po ne hi ipiji ham alung sungwa pathian ngai lut na in milima nga kun hin ti chu anaji pi tan keima lo chu pathian dang ne hi ta o ti chu anaji pi ta in chuji a chu thul hung tha cha te a chu alung sungwa ka thope ho ka koi ding ka ji pi ding a hi ati in he che thul hung tha cha te hi ho zo se chun pathian dan a thope athutan zo se chu ka job jing ding a hi ya akitip ziu hi talovin amaho sunga thakau thing Jesu Christa cha hung chen ji chun a job da ngam ta povin job lo thei a hi ta povin he che pathian dan la thupi a job nau chu pathian angai lut nau ga hung hi tan a he chuji a chuji thul hung tha le thul hung lui ki khi na chu a hung hi zo in Chuye chun tu zana hi ipiham thul hung lui abulen pa hi thul hung lui a hi po abuneu yong thul hung lui a hi de thul hung tha jong a hi po ne hi chi hi pathian lekha thu a hi leng Krista le ya hung lai chun New Testament ti hi om nai pon Genesis a ko na Malachi chan bo hi amen hi chi chu pakai ya sun thul hung lui tin a sei khapo ne hi he chi hi ka thu chu a hi ati ne hi pathian lekha thu chu ahung gui hlun theina dingin pathian lekha thu ti in Jesu chu ana sei jin a hi solcha Paulin Timothy koma New Testament thu an saya chun lekha bua isim tengule pathian lekha thu ho zo se hi pathian hai khoma ki pe hi ati pathian lekha thu anati jive thul hung loi thul hung tha ti in ana sei phapo ve ama wang chu wangsit ta in iti diu ham Satan na to iti diu ham Bible Society a pang ho chun abumin ding hin abulen hi thul hung lui ti a ana koyu a hi hi chi ji ho a chu Bible bulen hi thul hung lui ham ti a eko a hi ta na he Bible bulen hi thul hung lui hi poi pathian le khabu theng a hi hi chai thil hung sa ho le hung hung ki ding ho uma a hi chuta banga chu New Testament ni tiu hi thul hung tha a hi pon pathian le kha thu a koi khom tha zo a hi Bible to kitu chat pathian le kha thu thul hung lui bu itiu to kitu chat
thiêm gạo thu se ho adi dan Jesu chung chang a se ho adi dan kiji do na bu a hi je pathian le kha thu masajo to ap koi khom ta win akal gi ase mu ba he che chu Holy Bible ati wa he Bible ti chu Greek pawa ko na hung a hi in le kha bu ho ti na hi in bu som gup le gup amen chu ji a chu le kha bu ho ki ti a he Holy ti hi a thieng ti na hi pathian thu a hi ji a chu thieng de sata a he he che pathian le kha thu thieng hi thagau thienga kon lo ba chu het them thei po in Satan wang chun thei top soin azilin su chawai dan ho hi a them ma jing mi pui mang ding dan a them ma man a he chuti a hi ji ta chu cross thu phon do mang chalu wa hi pathian thu ta hi het thei an hi ta pon cross hi chi ki hilna thu di lo ho zo se hi mu do na thei ahung hi ta na he chuye chun tu ri zan hin pakai na lung sunga thu a thun tha ta em mi to jon ding na tha nom na layem go cha ding na tha nom na layem pathian dang ne ho cholnga ni su ke ho hi na tha nom na layem thagau thiengin ilung sungu wa thul hung tha a hin nam kai ta in ke ya na hi tai ti o hi I het ni khole pathiana hi alhimum dan le alut dan I het ni khote ngu le chon adan la thupi su ke ding dan hi om thei ta po I su ke ngam ta po na he leng Jesu Christa hi ikamu hin asai do on na sa he jengin a hin la ilung sung wa hi mun anei lo hai mo kati in Jesu kanei tai tijing ke ya hapta sia pathian dan le thupi hi su ke thei diu ham leng Jesu kalung sunga leng perin ometi ha jing jem puma hi ye ti le khamna the ho chi bol thei ki diu ham chuye chun sopi dei ta te ho tu ni jana hi thul hung lui le thul hung tha hello na je hin ngam sum ta in pathian dan e su ke sa owen pathian thupi ho e su ke sa owen Bible in hisel na dan APU ngai lun na ji a hisel na dinga AP ho kho salwin ine za jeng cancel ive za jeng taw na hi a kho ma man a hi Mizoram hi cancer rate sang pe na hin vanoya India gam jeng se helovin vanoi pumpia cancer veina sapen number 1 I hi taw na hi Christian le kitinga la yetel hi tabang lom ai u moham Berry, Kowa, Sada, Tiranga, Supari le Vosa kida ta ine na zi uhi ahita na hi Suye chun tuni zan hin ipi ham thul hung lo ipi ham thul hung tha pathianin e het sa o Bible a hi I het thim tengu le gam sungu Christian hin kho hi theng sat jeng ding ahitai Amen alung sungu wa ka thupi ho ka koi ding alung sung wa ka dan ka ji de hi chuteng ama ho chu kami te hi dingo lopi tha in te na tiwam ilung sung wa pathenin adan le thupe AJP so ke na divin I thungai tha ho I bon chawa divin pakain pathe bu pi taw han